Hrơi anai Jrai New Free, bơni ta ƀăn anih rơbâo plei, mơ̆ng mơi dŏ anih ataih ƀun bưi, ƀôn sang ah. Ƀơi hŏk mơak abih bang ană ƀôn sang, ƀôn sang Dega plei pla ta tui duah, tơña, rĭ kơ mơi, mơi dŏ tơkrah jơlan anai. Anŭn tơlơi tơña anŭn ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tơña kiaŏ tui hăng ƀuh kiaŏ hăng tơlơi dŏ tơčang rơmang. Kơ mơi lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot, đa lu ană tring ƀôn sang Dega ta ƀuah. Laih dơ̆ng mưč, dơ̆ng ta pô, laih dơ̆ng lŏm ta yơh, ta hmư̆ đa tơlơi hiăp tơdih tơnai. Samơ̆ bơni abih bang met wa ƀôn sang ah. Mơi hmâo hil, laih hmâo mưč tơ ih ôh. Yua hơget lĕ mơi ƀuh tơ ih dŏ tơlơi kơnap. Ƀing ih hlâo tơ ih kiăng kơ lŏn čar, tơ ih kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua anŭn tơ ih tui duah, tui tơña. Samơ̆ hơdră kơ mơi mơdah mơđung anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi mơdah đôč đač ôh. Dŏ mơi mơdah, dŏ tơlơi mơi mơđung. Kiăng tơpul mă bruă ƀuh, kiăng tar lar ƀar lŏn ala thâo. Kiăng met wa khua mơduôn ta sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi mă bruă mă. Djru kơ ană čar kơmar dŏ čŏk hia ră anai. Tui anŭn mơ̆ kơ tơlơi tŭng klông kơ mơi ră tơlơi ră anai lĕ, ană ñu lu yơh sui thun laih. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, Dega ta dŏ nao čar Mi, pĕt pơ Mi. Nao pơ Prăng, pĕt pơ Prăng. Ka ƀu thâo mơdưh ôh. Anŭn anai tŏ mơ̆ng thun blan anai yơh ta ƀuh. Tơlơi ñu mơdưh đĭ lĕ mă mơ̆ng lơ 11 blan 6 thun 2023 tŏ mơ̆ng anŭn yơh ană ƀôn sang Dega met wa khua mơduôn ta dŏ čar Mi tơ ñu mơdưh. Hlâo mơ̆ ñu mơdưh mơ̆ mơdưh rơnŭk ơi wa mơthâo mơdŭm. Mă pơtrŭn bruă anŭn lĕ. Thun 2001 ñu mơdưh mơ̆ tơ anŭn đôč. Samơ̆ anai ta ƀuh ñu mơdưh biă mă yơh tar ƀar mơnuih ƀuh thâo klă yơh Yuan tơlơi ngă sat. Samơ̆ mơdưh thâo laih pưč rơbat. Ka ƀu hmâo kai kơjăp, ka ƀu thâo krăn ôh tơlơi rơbat hiư̆m pă. Yua ră anai lĕ lu jơlan. Anŭn yơh ană ƀôn sang ah, tơlơi anai mơi mơtă mơtăn, tơlơi yơh tơlơi rơbat, đa lĕ jơlan tih, đa jơlan anai. Ta anăm hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp ôh. Ih thâo laih tơlơi pơhiăp met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang. Kăn pat lu klang mơnuih lu tơlơi. Tơdah ih tui hĭ kăn pat hmư̆ hĭ mơnuih lu tơlơi anŭn thâo ƀu thâo jing bruă ôh. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui mơi kơ̆t mơi čang. Abih bang. Kiăng brơi thâo krăn ta kơ ta pô hlơi ta jing. Thâo kơ ta pô ta hơdip kơ̆t ta kiăng ngă. Anŭn, mơi kiăng tŭm anŭn yơh. Kơnơ̆ng dua mơta yơh. Mơi kăn kiăng lăm mơ̆ ôh kiăng nao pô anai ka thâo ngă khua, nao pô adih ka tañ. Tơlơi thâo hrăm ar mơ̆. Tơlơi ră mă bruă kơđi čar. Ƀu djơ̆ lĕ kiăng hrăm ar ôh. Tơdah ih kiăng hrăm ar anŭn tơlơi mơnuih kơ anŭn met wa. Yua tơlơi thâo hrăm ar hmâo laih, ană ƀôn ta, ană biă ta, tơlơi Mi thâo, tơlơi Prăng thâo. Tơlơi thâo bruă anet yua bruă anet, tơlơi thâo bruă prŏng yua bruă prŏng. Anŭn kah ñu jing. Anai hmâo ôh, tơgơ̆n tơkŏ hmư̆ arăng ruă ruê čring tăm yơh, kơm sĕ arăng tơlơi anŭn trŏ đon hlŏng hlai. Pô ñu anŭn lĕ rơgơi, ñu yơh ngă. Ta ƀu ngă ta, ta rơi ñu yơh thâo, ñu yơh ƀuh. Tơgơ̆n kơ ñu yơh, tơgơ̆n kơ gơ̆ yơh. Anŭn kâo pơhmư̆ tŭ biă ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo hmư̆ lăng ruă ruê ayŏng adơi plei pla ta lĕ anŭn tŭ, ană wa mơthâo gơ̆ anŭn. Rơgơi pơmă yơh lĕ, bác sĩ, čăp mơ̆. Samơ̆ tơlơi rơgơi anŭn ƀu hmâo soh ôh, tơlơi rơgơi, gơ̆ rơgơi kơ čem sang anŏ gơ̆, gơ̆ rơgơi lăng ană bơnai gơ̆. Anŭn yơh, tơlơi rơgơi. Pơ ta ƀuh lĕ gơ̆ rơgơi hiư̆m pă, ta gum pĕt hĭ ta, tơgơ̆n gơ̆ yơh ngă. Hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta ƀu hmâo gum gôp ôh. Ta ƀuh lĕ gơ̆ rơgơi ta dŏ pĕt hĭ mơ̆, ta ƀuh gơ̆ rơgơi ƀu gum gôp ôh, kông ngăn. Ƀu mtrŭt čur ôh kơ dŏ hyu, hiư̆m pă. Tơlơi rơgơi thâo pơtlaih ană ƀôn sang mơ̆. Tơlơi anai lĕ kâo ruă ruê hmâo sa tơpul. Rĭm ta Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi phara phara. Đa lĕ tơlơi rơgơi mă bruă hmâo pran jua mă bruă Mi. Đa tơlơi rơgơi lĕ thâo hiăp. Đa tơlơi rơgơi lĕ thâo adoh. Đa tơlơi rơgơi lĕ thâo kưt. Đa tơlơi rơgơi lĕ thâo taih khung brô. Anŭn yơh. Anŭn met wa. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn nao brơi ta ha sa đôč. Ta anăm hmư̆ ôh arăng lĕ jơlan tih, jơlan anai, ta pô mă ruă ruai lu wơ̆t. Arăng ngă hră lan. Arăng pơkra hră lan, ih thâo hră lan. Djơ̆ mơ̆ mơnuih krŭ soh rơbat mơ̆n anŭn, ƀôdah djơ̆ mơ̆ ƀing mơnuih alah soh rơbat mơ̆n anŭn, hmâo ôh. Tơm djuai mơnuih rơbat ƀơi anŭn sa đôč. Mơnuih nao sang hră lan anŭn mơ̆n rơbat. Mơnuih nao pơ hma lan anŭn mơ̆n rơbat. Mơnuih bruă đĭ čar lan anŭn mơ̆n rơbat. Mơnuih tlĕ dŏp lan anŭn mơ̆n rơbat. Mơnuih ƀlŏr ƀơi anŭn mơ̆n rơbat. Samơ̆ tơlơi ta rơbat djơ̆ ta lăng tơ arăng. Ta rơbat ta pô lăng ta pô met wa. Anai kơ ƀuh lŏm ta, ta rơbat năng tơ met wa khŏm tơ ta rơbat tŏng lăng tơ arăng yơh. Ƀu lăng ôh kơ ñu pô. Tơdah ñu lăng ñu pô, ñu pô kơ thâo gum gôp yơh. Anai ƀuh Kampuchia, lăng hĭ Kampuchia. Ƀuh Yuan, lăng hĭ kơ Yuan. Ƀuh Mi, lăng hĭ kơ Mi. Ta ƀu lăng ta kơ ta, ta ƀu tơ̆ng. Ta kŏp hĭ kŏ yơh. Anŭn yơh tơlơi ană ƀôn sang tơña rai kơ mơi kơ tleh mơ̆ kơ tơlơi rơlĕ kơ lĕ met wa. Tơdah ta ruai rơhiăp pơrgao ƀơi dơ̆ng lĕ. Rơngot mơ̆ kơ met ta, wa ta, nŏng ta, ơi ta. Pơ ta ƀu hiăp lĕ. Pơ ñu lĕ tŭ djơ̆ yơh. Hiư̆m pă ta pơjing hơdră anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo hmâo ruai ruai hrơi tơm brơi mơ̆, lăm lơ anai lơ 25 laih, lơ 24 kâo ruai ruai. Tơlơi gum gôp, tơlơi djai brŭ anŭn hiăp lu pơmă ră anai. Samơ̆ bruă tơlơi ur, bruă kơđi čar, ƀu hmâo pô nao ôh. Anŭn hmâo mơ̆ sa čô bình luận kơ lĕ ƀu thâo anŭn lĕ ôh či. Hiư̆m tơlơi hơdip. Ƀu yơh. Anŭn yơh bruă anai ñu bình luận kơ lĕ ƀu thâo anŭn lĕ hiư̆m či lĕ, ƀu thâo anŭn lĕ ôh či. Anŭn tơlơi kâo hiăp anŭn lĕ kâo kiăng hlơi thâo. Brơi bình luận tơgŭ, laih dơ̆ng tơdah hmâo mông hiăp trực tiếp, kâo pô. Tơlơi Jrai New Free anai lĕ brơi pơblang brơi tơlơi anai. Yua dah kâo pô kăn thâo hluh lơ̆m mơ̆ kâo bruă anai hiư̆m pă. Pơ tơdah ta lĕ ôh ƀu djơ̆ ôh lĕ pơ tơlơi phiăn ta. Pơ tơlơi djơ̆ lĕ. Pơ tơdah ta lĕ djơ̆ lĕ pơ dua gah anai nao wĕ bruă đĭ čar nao mơ̆ bruă gum gôp nao sat lĕ yôm yơh. Yua kơ bruă djai brŭ đôč nao. Anŭn kâo hmư̆ ayŏng pô adơi met wa khŏm dŏ ayŏng pô Mi dih. Ƀai mơi dŏ pơ Mi anai hmâo tơlơi gum gôp pơmă yơh. Kâo lĕ hiư̆m pă tơlơi gum gôp lĕ, tơlơi djai brŭ djăp ti ƀang hrơi tơm brơi blan tơm dih anai čô lĕ kơ dih, čô lĕ kơ dih. Samơ̆ tơlơi bưp tơlơi djai anŭn nao pit yơh mơi kơ dih. Hmâo gum gôp pơmă. Hiam yơh ta ƀuh tơ anŭn. Pơ arăng tơlơi iâu kơ ur krao dơ̆ng. Ƀu nao tah. Đa lĕ kơ Yuan. Pơ ta ngă wĕ tui gum gôp tui djai brŭ anŭn. Kơ Yuan tŭ, anŭn ur krao Yuan kơ ur bruă Yuan kơ ta ur bruă ta. Pơ lĕ kơ Yuan tơ ih duen kơ anai lŏ kual hơjăn. Lĕ kăn djơ̆ lơmoh, lĕ Mi ƀu čăp ñăn ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi phiăn anŭn jing dŏ ƀuôn sang. Anŭn anai mơi dŏ, ƀơi tơkrah lan mơi dŏ, Yuan pia suy ngẫm. Tơlơi hơdip ƀuôn sang Dêga hiư̆m či jing. Anŭn lu mơnuih hiư̆m arăng pơkra bruă đĭ čar, arăng pơkra yua kơ ta pơtô, arăng pơkra yua kơ pap, arăng pơkra tơlơi kih kal. Mi ih thâo yơh ƀuôn sang, ƀu djơ̆ arăng pơkra ih pơtô ôh. Ƀu djơ̆ arăng pơkra pơta rơgơi ôh. Arăng pơkra pơkơtang tơlơi kih kal, tơlơi gum gôp. Anŭn tơlơi anai mơi tơ kơ wơ̆t kâo kơ pô lu ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi wơ̆t pơ anih pơ anih nao tơ dŏ. Mơi dŏ tơčang tơlơi gum gôp. Mơi ih gum gôp anŭn hmâo yơh kơ tơlơi kông ngăn ta gum gôp jing yơh bruă đĭ čar. Anăm lĕ ƀu jing ôh. Hlơi kơ pĕt tơ pĕt tơ yơh. Tha lĕ lĕ kơ pĕt yơh. Đa 70 thŭn, đa 80 thŭn. Anai yơh. Pơ ta dŏ mơdrah anai ta nao bĕ, anăm lăng ta tơgơ̆ dơ̆ng. Nao pơ anăp yơh. Pơ ih lăng kơ gơ̆ či kơ tui rơbat kơ tha laih. Tơŭt kơ rơmă rơmă rơwă lĕ mơ̆. Anai yơh. Kơ rŏng kơ gô lĕ mơ̆. Mơta lĕ ƀu đah lĕ mơ̆. Mơta lĕ kăn hmư̆ đah lĕ mơ̆. Tơlơi pơhiăp kăn đah lĕ mơ̆. Suă jua tơlơi mơ̆. Sĭ kơ tui ngă dơ̆ng. Dŏ čang tơgơ̆ anai yơh. Pơ ta dŏ hmâo pran jua hiư̆m pă dŏ čang bruă kơ ngă tơpă anŭn yơh. 80 thŭn, 70 thŭn bruă ñu ai ñu. Tơm anŭn bĕ. Ta nao pơ ta. Kiaŏ wĕ, tơlơi gru kơ rơbat anŭn. Yuan rel anŭn ñu kơnang kơ Mi mơ̆n. Yua kơ ta ta mơnao ta mơ̆ kơnang kơ Mi lĕ. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Kơ tơlơi yit lĕ anai ruă wĕ. Brơi ană ƀôn sang pơmĭn glaĭ abih bang hơdră kơ mơi hiăp anai. Mơi ƀu djơ̆ phat kơđi, tlah kơđi pô hlơi ôh, mơi ruă rơwe kơ tơlơi pơmĭn abih bang ană ƀôn sang Dêga ta. Wơ̆t ƀing Dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ anih čar Thái Lan, wơ̆t dŏ lu anih lŏn čar Việt Nam, dŏ pơmĭn pơñen tơlơi pơhiăp anai. Yua hơget pô dih nao laih, pô dih nao laih laih, hiư̆m pă lĕ, ƀu hmâo pha ra ôh, mơsĕ rơnŭk Nôê đưm dih. Anŭn kơ kâo kiăng pơhmutu ƀiă rơnŭk Nôê đưm dih. Ih lăng yơh, tơlơi rơnŭk Nôê đưm dih. Ia lip. Ta ră anai ia lip laih. Hmâo laih Ơi Adai pơđar. Nao pĕ pơ Mi dih. Rơnŭk Nôê đưm laih ñu pơđar rŏ, ă kơ ñu pơđar laih lŏ. Ă anai hiư̆m pă? Anai ñu ta thâo, ă hăng čim kơtrâo laih mơdrŏ. Anŭn brơi ta thâo. Kiăng ta kơsem lăng anŭn čim ă yơh ñu mơdrŏng ƀiă, sang ñu klă ƀiă, mĕt wa. Kơtrâo anŭn ƀu hmâo sang ôh. Samơ̆ thâo hluh kơ pô mơđar. Yua kơ kâo kiăng laĭ anŭn. Ă anŭn nao tăm hiư̆m pă, ƀuh hlô mơnơ̆ng hlô brŭ ƀơ̆ng đŏm yơh. Ƀu hmâo păt klĕ pơ Nôê dơ̆ng tah. Nôê dŏ čang nanao. Anai hiư̆m pă Nôê dah ih lăng amăng lịch sử kinh thánh, ƀôdah phim, ƀôdah tơlơi răm dah sơmia, sơmia anŭn. Ih thâo. Nôê pơđar anŭn kơtrâo kơ nao. Hiư̆m pă kơtrâo nao. Ƀuh hla kyâo čơnăt đĭ. Kĕ hla kyâo bia klĕ. Pơ Nôê. Anŭn kơ Nôê kơ ƀuh. Laih thâo pŏk kơmpăn mơnơ̆ng mơnuă hlô mơnơ̆ng. Sang anŏ trŭn biă. Ta anŭn hmâo pha ra lŏ mơ̆ brơi ta pơñen abih bang. Lu laih ơi yă đưm đă ră hlâo dih, ră pơđar anai yơh, ƀing yơh prŏ. Samơ̆ nao wơr bĭt hĭ ƀuh hĭ prăk Mi. Ƀuh hĭ lŏn Mi, wơr bĭt yơh kơ lŏn čar ta pô. Anŭn tơlơi rơngai kơ dih, ƀu djơ̆ rơngai kơ ƀing mơdrŏng ôh, ƀing mơrin mă bruă ñu rơngai mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi mưč ôh, tơlơi anai. Ih sem lăng yơh. Ƀing hlơi dŏ čang rơmang. Ñu či ƀuh tơlơi anai. Hlơi ƀu čang rơmang, ñu či ƀuh kơnơ̆ng ñu nao pơdơi yơh, nao pĕt yơh. Ƀu djơ̆ kâo mưč, ƀu djơ̆ tăm pah kơ pô hlơi ôh, yơh nao ƀôn sang. Tui kâo lĕ đa 80 thŭn laih, tui huĭ kơ djai mơ̆. Đa sapăn ƀiă či djai lŏ păk lĕ nao lăng Việt Nam, kơ lĕ Việt Nam djai hĭ. Kơ tui yua. Anŭn lu tơdah ta ruai ruai mưč kơ mĕt, mưč kơ wa, mưč kơ ơi, tơlơi mơ̆. Anŭn yơh tơ ƀôn sang ah mơ̆ng anai khăp pap abih bang tơ ih mơi ruai ruai tơlơi čun ƀiă tơ anŭn, ruai ta pơñen abih bang kơdră tơlơi mơi ruai ruai. Dah găl, ƀôdah ƀu djơ̆, dah djơ̆ rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ, dah ka ƀu găl ih bình luận mơ̆, mơ̆ kơ thâo, lĕ tơlơi čun pơngă ƀôn sang, tơlơi pơhiăp kơ lu dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp jing sem lăng Jrai New Free. Bơni tơ ƀing ih pơ plơi.